Manong Edward, naglablab sa gaputa mo. Asya ka kanayon ti pampaburan ni mama. Naglablab sa Jack, ba't ngaminam mo? Kasi kagayam ti akin po ay tinegosyo tayo. Amom man kan saan? Saan arumbang nga agabuso ka? Rumbang nga amom latta kumati agaramid itinasayat. Sorry, Manong. Saan na kumamat ang papanawon di tinegosyo tayo? Saan ka apapanawan? Ngem saan ati kayat mo ti masurot itinegosyo tayo? Agsubli ni Presi iti opisina. Gaputasyak tinangisuro ken kuana. Katsika. Agsubli iti opisinam ti sekretaryam nga insurom. Sige, Manong. Noon niya ti kayat mo. Isungarod ti masurot.